Nyob zoo rau kuv ib tsoom niam tsoom txiv thiab tsoom kwv tij phooj ywg nkauj muam txhua leej txhua tus yom. Kuv tawm los saum no kuv tawm los ua tsaug rau ib tug phauj koj kuj qhia ib co tshuaj rau kuv na yom. Koj kuj qhia ib co tshuaj rau kuv pab tau rau kuv tus kheej na yom. Pab tau rau kuv tus kheej nws kuj zoo thiab muaj zog tuaj lawm, ces kuv ua koj tsaug tshaj plaws li na yom. Koj qhia rau kuv no na yom, cov tshuaj ntawd ces kuv tus niam tsev kuj mus de los rau kuv haus, de los rhaub rau kuv haus ces ua rau kuv lub zog kuj muaj me ntsis tuaj. Ces kuv ua tsaug kawg nkaus rau koj cov tshuaj uas koj kuj qhia qhia rau kuv ntawd ces kuv ua tsaug tshaj plaws rau koj na. Es muaj koj, koj thiaj li qhia qhia rau kuv tus niam tsev mus de los rau kuv haus ces zaum no kuv kuj muaj zog me ntsis tuaj. Ces kuv ua tsaug tshaj plaws rau koj tsob tshuaj uas koj qhia rau kuv ntawd yom. Thiab ua tsaug kawg nkaus rau koj kuj qhia qhia ib cov tshuaj, yog cov tshuaj kub hnyiab no yom. Yog cov tshuaj kub hnyiab ntawd no coj los siv pleev rau kom tso kua rau kom cov kub hnyiab ntawd nws thiaj tsis cais caws no yom. Cov kub hnyiab nws thiaj tsis cais caws no ces kuv kuj ua tsaug rau koj na. Koj cov tshuaj ntawd ces nws zoo tshaj plaws li. Kuj tau siv ces nws kuj zoo tiag tiag na tsoom phooj ywg na. Yog tias nej leej twg tsis tau siv dua no los thov nej ho saib es nej ho kawm coj mus siv rau thiab. Es nws tau zoo tiag tiag, kuv siv ces nws tau zoo tiag tiag. Cov uas siv rau kuv tus kheej ces pab tau kuv tus kheej lawm. Uas yog cov uas siv rau kub hnyiab no ces cov ntawd ces nws kuj pab tau rau cov uas kub hnyiab tiag tiag na. Es tus me nyuam uas kub hnyiab uas kuv tau tso tso tawm ntawd ces kuv kuj hais rau coj mus de cov tshuaj ntawd coj los tso kua pleev rau ces zaum no nws kuj tsis caws tseeb tiag li. Ces zaum no tsis caws no cov nqaij yeej nyob du lug kiag xwb ces kuv thiaj muab coj los qhia rau sawv daws thiab kuv thiaj los tawm los ua koj tsaug kawg nkaus li. Koj kuj qhia qhia na ces ib pliag lawm kuv yuav muab qhov cov tus tshuaj ntawd los tso rau nej sawv daws tau saib thiab, tso rau nej sawv daws tau saib thiab nej tau pom ua ke dua thiab tus tshuaj ntawd zoo li cas na yom. Ces ib pliag kuv yuav tso rau nej saib nyob rau tom qab no thiab tus tshuaj uas pab tau kuv ho yog zoo li cas thiab tus tshuaj kub hnyiab ho zoo li cas no ces yog muaj ob peb yam tshuaj ntawd xwb. Ces yog muaj ib yam ces yog kuv tshuaj kub hnyiab ntawd pleev ntawd na yom, ces yog kuv cog tsis tau ces kuj yog nyob rau hauv tab laj lawv kuj thiaj cog tau xwb no ces thiab cov nyob hauv nroog thiaj cog tau xwb. Tab sis kuv coj los siv ces zoo tiag lawm raws li qhov uas koj tau hais rau kuv lawm ces kuv ua tsaug tshaj plaws koj tseem qhia tshuaj pab tau rau kuv tus kheej thiab pab tau rau tus me nyuam uas kub hnyiab ntawd ces kuv ua tsaug tshaj plaws rau koj na. Es koj tseem muaj nplooj siab qhia cov tshuaj ntawd rau kuv, muaj nplooj siab dawb siab zoo qhia cov tshuaj ntawd los pab tau rau peb sawv daws thiab tseem ho pab tau rau kuv thiab tus me nyuam kub hnyiab thiab tsis hais yog pab tau rau wb ob leeg xwb yom, tseem ho pab tau rau cov uas nyob sab nraud thiab pab tau rau sawv daws na tsoom phooj ywg na. Es kuv yuav muab los tso rau nej saib, yog hais tias kuv tso tus tshuaj twg los kuv mam qhia rau nej sawv daws dua. Ces kuv ua tsaug kawg nkaus rau tus phauj koj qhia qhia cov tshuaj ntawd rau wb ob leeg na, qhia rau kuv pab rau kuv tus kheej thiab qhia rau kuv tau mus qhia rau tus me nyuam ntawd, pleev rau tus me nyuam ntawd cov kub hnyiab nws kuj tsis caws thiab. Ces kuv ua tsaug kawg nkaus rau, kuj tawm los ua tsaug li ntawd rau koj xwb, ua tsaug tshaj plaws rau koj na. Tsob tshuaj uas nws pab tau rau kuv ces yog tsob tshuaj no. Yog tias nej leej twg tsis xyeej los nej kuj coj tsob tshuaj no coj mus siv tau yom. Thiab cov uas tshwj xeeb yog zoo ib yam li kuv no yom, nws kuj raug zoo li kuv no ces nej kuj coj tsob tshuaj no coj mus siv na yom, coj mus rhaub haus xwb no yom, nws kuj tsis ua cas, coj mus rhaub haus xwb ces nej kuj yuav muaj zog tuaj. Tsob tshuaj no kuj pab tau rau kuv, vim tsis muaj tsob tshuaj no ces ua rau kuv kuj tsis muaj zog, kuv kuj mus ua tsis tau hauj lwm dab tsi na yom. Kuv haus tag tsob tshuaj no ces ua rau kuv kuj muaj zog tuaj ces kuv kuj mus ua tau me ntsis hauj lwm tuaj lawm. Ces yog nej leej twg tsis tau siv los nej kuj coj tsob tshuaj no coj mus siv pab tau rau nej na. Ib tsob txuas ntxiv uas yog tsob tshuaj kub hnyiab no yom. Tsob tshuaj kub hnyiab no kuj yog ib tsob tshuaj uas zoo tshaj plaws. Yog hais tias nej ua qhov twg tej kub hnyiab no ces nej kuj muab tsob no coj mus tuav coj los tso kua pleev rau na, tso kua pleev rau ces tsob tshuaj no nws yuav tsis caws li na. Tsob tshuaj no pleev rau mas nws yeej yuav nyob zoo, thiab thaum cov nqaij zoo lawm ces nws yeej yuav nyob du lug zoo ib yam nkaus li uas yus cov nqaij tsis caws li cas. Ces yog tias nej leej twg tsis tau paub dua los nej kuj coj mus siv es thiaj nkag siab. Qhov no ces kuj tau siv lawm kuv thiaj hais na yom, kuv kuj tau siv rau tus me nyuam uas nws kub hnyiab loj loj kawg nkaus ces nws kuj tau zoo du lug lawm. Ces kuv muab coj los qhia rau tsoom phooj ywg sawv daws nej ho tau kawm coj mus siv thiab. Uas ib tsob txuas ntxiv uas yog tsob uas no kuj yog nws kuj yog pleev thiab no yom, tsob no nws kuj yog tshuaj kub hnyiab nrho, ces nws kuj pleev rau puav leej zoo nrho na tsoom phooj ywg na. Yog hais tias nej leej twg tsis tau siv los nej kuj coj mus siv rau. Tsob no puav leej yog xyaw tsob uas tawg paj ntawd thiab nws kuj yog pleev rau no ces nws kuj zoo thiab nws tsis ua li cas ces nej kuj coj mus siv rau pleev rau na yom. Yog cov kub hnyiab ces coj mus pleev rau ces nws yuav tsis caws nqaij kiag. Kuv tau siv rau tus me nyuam uas kub hnyiab. Yog tias nej leej twg tsis ntseeg no los kuj noog tau rau kuv, kuv mam ho qhia rau nej yom. Tus me nyuam kub hnyiab loj loj kuv tau tso ua ntej lawm ces kuj yog pleev cov tshuaj no na, pleev cov tshuaj no rau ces nws thiaj li zoo du lug lawm. Yog hais tias nej leej twg tsis tau siv los nej coj mus siv rau, nws yeej